Arabi iyo manen kapasat ket tuloy tayong rambakan iti naramid ni Apo Jesus. Kadagiti kan ganda na kumayat iti mensahe na kapo amin di nalpasan nga naramid ni Apo Jesus. Kaya iti Diyos nga saan lang nga maminsan iti makatawan nga rambakan tayo iti naramid na no di kat tinaldaw-aldaw iti biyag tayo. Gapo tayo sudi diya iti gapuna amin. No pay nga tayo nga sigbiyag. Diyan naramid ni Jesus Christ iti biyag tayo. So yaman kini Apo Diyos iti panangaramat ng kanya kata as iti panakabalin nga nagabukin ko na awan kanya nga dikit amin ini Apo ito kuting ko na ti amin nga pamadayaw ket isuna iti may tantanok iti iti man yan nga gundaway babaen kadagiti iti sasao ni Apo Diyos. So iti pag ginadalan tayo manen karon tata ket may papanno niya iti kapapanan iti biyag tayo gamin kayat iti Diyos nga maamuan tayo no apay nga agbibiyag tayo iti daytoy nga rabaw iti daga nya ti rason apay nga agbibiyag tayo iti daytoy nga rabaw iti daga pero gikman iti sasaw iti Diyos iti libro iti Job chapter 14 verse 14 daytoy nga libro ni Job ket isu iti kaunan nga libro iti lubong awanen iti kaunan nga libro ditoy saan nga iti libro ni Job ket adati sa lutson ni Job ditoy 14 verse 14 ako na nanumatay iti tao agbiag to ayang manen. Napanunot yung kadika kapsat, iti may papaniti dito. Ano matay ti tao, agbiag to ayang manen. Diyan libro ti Ecclesiastes, chapter 3, kuna na dyan nga, aday iti panawen, iti panakayanak, kaya iti panawen, iti panakatay. Iti panawen, iti panakayanak, kat panawen nga nakagsak. Panawen, iti panakatay, kat panawen nga kalaladingit, kat adaan tayo amin, iti panagsangit. Diyan libro iti Genesis, chapter 5, makita tayo iti nakailistaan dagiti tattao nagbiag iti napaut nga panagbiag. Kas kini Adam nagbiag iti 930 nga tawen ket kalpasan na natay. Ni meto sila ket nagbiag iti 969 nga tawen ket kalpasan na natay. Ngem kalpasan iti layos inaramid iti Dios ket kinababa na iti biag iti tao tapno adda iti maisalakan. So gamin no kasjay ka atidog iti biyag iti tao kuno iti Dios awanan iti maisalakan. So nga mga rami da iti wagas nga adda iti maisalakan. So pinababa iti Dios iti biyag iti tao. Kaya kunana iti libro ti James chapter 4 verse 14 nga ti biyag tayo tatta nga maud-udi nga aldaw ket kasla nga as ket kita intuno damdama awanan. So ti pagpatanggaan iti kada biyag ket patay. Kaya ti Dios nga maamuan tayo daytoy. Para ito iti mangted kada tayo iti gagar nga agserbi. Nga minamu tayo nga basitan iti nabatbati nga aldaw tayo. Ito tayo aminan. Kini Apo Diyos awanan iti rason o matras tayo pa lang kada gitarapap tayo. Ito tayo aminan. So makita tayo manipod iti sawi iti Diyos nga ti pagpatanggaan iti kada biyag ket patay. Ket kunana di 1 Peter chapter 1 verse 24 nga iti biyag ket kasla iti ruot nga magango. Kasla iti sabong nga agtenag. Ket isuray tayo iti eksakto nga pagbanagan tayo amin. Nga tibiyag tayo, kasla lang iti banga, narasi. Nga kasapulan tayo iti panangaywan, iti Diyos kada tayo. Ket kunana iti libro iti Hebrew chapter 9 verse 27, it is appointed unto man once to die. Amin nga tao, amin tayo, ket naituding namatay, iti maminsan. So ti saludsod kakabsat, nakasagana kakadi, kasumango kini Apo Diyos. Amen. When, gaputa ko na, iti libro ti Hebrew chapter 9 verse 27, it is appointed unto men once to die, but after this, judgment. So, adda iti panakaukom, alpasan iti papaday. Nga amin tayo nga tattao ditoy, kat naituding tayo, mayat kaman kin madika, naituding tayo amin nga matay, kat kalpasan daytoy, iti panakaukom. So, adda ti panakaukom, kalpasan iti papaday. Ket saan na kamapan ni Science Laboratory, taklo'y panagnak ko kada kayo, no di kat mapanak, kadagiti sa iti Diyos. Gapot adda, kadagiti sa iti Diyos, iti su amin asumba. Manipod iti Genesis, ingana iti Revelation, ket insuro na, nga daytoy abiyag, ibiyag tayo tata, ket panagsagana, para iti agnanayon. So adda iti biyag, kalpasan iti patay. Iti daan nga tulag, nabasbasahan tayo kat insuro na. Ibaro nga tulag kat insuro na. Ni Apo Isus kat insuro na. Uray pa, nagiti disipulo, kin nagiti muno na nga namati kat insuro na.
nga adda iti biag kalpasan iti patay. Nga daytoy nga patay ket saan nga isu iti pagpatanggaan iti istorya iti biag tayo. No di ket isu iti manglukak iti ruwangan iti barumanen nga panagrugi. Nga iti Dios insagana na di nagmayat nagsayaat nga pagyanan tayo. Tati plano ti Dios kada tayo nga anak na ket puro nga nag-iimbag. So kaya ti Dios nga agturong tayo ijay insagana na nga pagyanan tayo. Ulit at sa lunsod ni Job kakabsat ay, iti 14 verse 14, di Job chapter 14 verse 14, nga no ti tao kat matay, at biyag tuwaya manet. So, iti sumbat kakabsat manipod iti daytoy nga sao iti Diyos kat when, adda iti panagunga kalpasan iti patay. Kat ni Apo Jesus lang kakabsat, iti ayan iti turay, nga mangsumbat, may papan iti daytoy nga banag, gaputa isuna kat nagungar manipod ken patay. Ket kuna ni Apo Jesus di libro ti John chapter 11 verse 25. Kuna na dito Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. So diya sa lunsod ni Job, nga no ti tao kat matay, agbyag to ayamanen. So dahil dapat sinumbatan ni Apo Jesus na kuna na siya ti panagungar kaya iti biyag. Ti mamati kanya, uray numatay, agbyag tupay. Amin tayo kat mamati ti rita. Amen? Amen. Inkari ti Diyos, uray numay ti patay, agbyag tayo. Ibagbagat na ito, gaputa, isulit iti pagayatan iti Diyos na maamuan tayo, saan tayo mapakadanagan, iti patay. Gaputa na tayo nga namati, kini Apo Jesus, adda iti nanama. Tani Apo Jesus ket nagungar manipod ken patay. Ket daytoy tinakaimbag nga damag. Nga kayat iti Dios ngay tuloy-tuloy tayo nga selebraran. Diay naramid ni Jesus Christ. Diay panakatay panakaytanem ken panagungar ni Apo Jesus. Gapu tay so amin nga kasapulan tayo nga maipaay iti biag ket gapu dayta. Diay nalpasan nga naramid ni Apo Jesus iti cross. Panakaagas ket pasat dayta. Diay nalpasan nga naramid ni Apo Jesus. Waya-waya nakapakawan iti basol, ket pasot na ita, generalpasan nga naramid ni Apo Jesus. So, inpainan ti panakaisalakan kada tayo. Inpainan iti bendisyon. Isu amin nakasapulan tayo. Inpaayan iti Diyos. Babaan dita, diya inaramid ni Jesus Christ. Dahita ti, panagayat ni Apo Diyos kada tayo nga anak na. Inpanagnak na, iti panagayat na kada tayo. Nga po na diya libro ti Romans chapter 8 verse 32, inregalo na kada tayo ni Jesus Christ. At nusubutan na tayo manipod iti lutot iti baso. So ti so amin nga kinarang ay tintiro nga biag tayo ket pasat dinalpasan dinaramid ni Apo Jesus. Di kinarang ay ti espiritu tayo, kinarang ay ti kararwa, kinarang ay ti panunot, kinarang ay ti panakamu iti sao iti Dios ket pasat amin dayta. Dinalpasan nga naramid ni Apo Jesus. Isu nga saan nga kaya iti Dios nga maminsan lang iti makatawan nga selebraran tayo. Dinalpasan nga naramid na no diket inaldaw-aldaw. Iti biyag tayo ta, gapo dyan alpasan na naramidan na isod, gapo na nga si bibiyag tayo. So, di kinarang ay, uri pa iti salon at tayo, napigsa tayo. Kaya uri pa kadagiti material nga banag, kadagiti amin nga blessing, trabaho tayo. Gapo amin dayta, dyan alpasan nga naramid ni Apo Jesus. So, adda amin kada tayo nga nag-iimbag nga may bulbulos iti biyag tayo, gapo amin dyan alpasan nga naramid ni Apo Jesus. Kaya dayta iti kayat iti Diyos. Nga, talinag tayo iti pamati, iti anak iti Diyos. Nga una ni Apo Jesus, siya ti panagungar, kinitibiyag. Ti mamati kanya, uray numatay, agbiag tupay. So adda iti biyag, kalpasan, iti patay. Ibagbaga iti Biblia nga dayta, iti nanama tayo. Nga kaya iti Diyos nga agtalinaad tayo, iti mo ko na nga pamati. So dyan alpasan kakabsat nga naramidan ni Apo Jesus. Kat isu kita, dagiti makun na nga, panakaagas, waya-waya, bendisyon. So amin nakasapulan tayo, dayta amin ginalpasan nga naramid ni Apo Jesus. Iti Diyos, inaon na tayo, manipod iti lutot iti baso. Inaon na tayo, manipod iti infierno. Ngam amin dagita, kat guntudan tayo babaen iti pamati. So kung ni Jesus Christ, ti mamati kanya, uray namatay, agbiag tupay. Panakaagas, kapudyay sugat ni Kristo, talupulo kat siya mga sugat ni Kristo, kat naipahayan ti panakaagas, ngam guntudan tayo babaen iti pamati. Diyan ko natin, wan ako mamati at talagat kin ka. Kung nagay gamin iti ebidensya nga namati ito dyan, wala po nakadependarat kin ka. Awan ti kaya, apo no dila ang kin ka. Itag ko kin ka, apo, ti aming appreciation, pamadaya. Apo, itantanong ka. Apo, apresyalan ka, nakadependarat nga kanayon. Kin ka.
Iti manen nga aldaw ako. Mapanak manen iti trabaho. Agyaman at iti trabaho maingad mo kanya. Agyaman at iti kinapigsa kinasilid. Tapno balinak nga ramidan amin dagiti pagayat amin iti biyak. Dagi jay ebidensya nga adda tayo nga namati kini ako. Diya pa nang apapresyar tayo. Iti amin nga nag-iimbag nga adda kada tayo. Kat kuna niya ako Isus. Uray na umay kada tayo iti patay. Agumar tayo manen. Kat nag-iimbag kakabsat na nangruna tatta nga babaan iti parabol. Kuna na iti libro ti Galatians chapter 2 verse 16. Tiga adda tayo gamin tatta nga babaan iti parabol. Basaag kakabsat. Galatians chapter 2 verse 16 kuna na. Yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ, not by obeying the law. So dahil ti wagas, dahil ti lintag tatta nga babaan iti barong atula. Nga mapalintag tayo, iti imatang iti Diyos. So iti tao kat mapalintag iti imatang iti Diyos, babaan iti pamati na kini Kristo Jesus. So umanayan di pamati tayo kini Kristo Jesus. Ano namati tayo kini Kristo Jesus, umay kada tayo iti panakabalin nga agtulnog iti amin nga pagayatan ni Apo Diyos. Saan tayo makaya ti agtulnog iti amin nga ibaga ni Apo Diyos iti biyak tayo. No, saan tayo nga awatan nga umuna ni Apo Jesus. Tayo iti wagas nga agbalin tayo nga nalintag iti imatang iti Diyos. Kat babaan iti pamati kini Kristo Jesus, not by obeying the law. Saan nga iti panagtulnog iti lintag? Adda gamin iti lintag sakbay iti cross, kaya adda iti lintag kalpasan iti cross. So, jalintag sakbay iti cross, kat masapol nga salimat matam dagiti bilbilin sakbay iti cross. Ngam iti lintag kalpasan iti cross, tatangan new covenant, babaan iti barong atulag, babaan iti pamati kini Kristo Jesus. Tani Kristo Jesus tinang ipatungpal, itintiro nga lintag, kat no inaklon tayo ni Apo Jesus iti biyag tayo, dahil tati mangtag ka na tayo iti panakabalin nga agtulnog. Tapno ko na tayo, wan Apo aramidag amin nga ibagam nga aramidag, kaya nga aramidag, kaputadda kanya ni Kristo. So saan mo nga basta-basta ako na nga, Apo aramidot amin nga ibagam, kanya no awan king ka ni Kristo. Babalin nga kayang diswag manulang aldaw, nga mahaan at tultuloy, iti pa nakabalbaliw, iti biyag tayo. So nga kaya iti Diyos at talinag tayo, kini Kristo Jesus. Ta isulit at ilintag, tatta nga babaan, iti baro nga tulag. So na dati ako naging kaanya ti aramidot, tapno magunod ko iti biyag na, anya ti aramidot, tapno may salaka na. So iti sungbat sakbay iti cross, masapol nga salipat matam, dagiti bilbilin. Ay di nagsaludsod, ubing pa'y nabapnan, kini Apo Isus, kuna na, kini Apo Isus, anya taramidat, ano magunod ko, ibiyag na ngayon. Kaya kuna ni Apo Isus, salimat matam, dagiti bilbilin, gapot addada pa lang, sakbay iti cross. Ngam kalpasan iti cross, idi nagsaludsod, iti may nga tao, iti Acts chapter 16, verse 31, basahin man kakapsat na lang. Di saludsod, iti may nga tao, niya taramidan na tapno may salakan, kuna na. And brought them out and said, Sirs, what must I do to be saved? Dahil nga tao, at salud-sulin na, no, anya, itaramidan na, tapno, may salakan. So, tisungbat iti Biblia, tatta, kada tayo mababahan iti paraon. At kuna na, and they said, dahil itimbaga ni Apostol Pablo kiniselas, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved in thy house. Dahil ka tilintag, tatta, ng new covenant, awatam ni Apo Isus. Mamati ka kini Apo Isus, kat may salakan ka. Kami no namati ka kini Apo Isus, dahito iti mangtag king ti panakabalin, nagbiag na nasantuan. Ngamin ni Kristo Jesus ka nalintag, nagbalin ka magkanalintagan iti matang ni Apo Diyos. Ni Kristo Jesus ka nasantuan, mang patao iti nasantuan nga arami. Isu na lang nga talaga iti tulbot. Isu na lang iti dalan. Isu na lang iti wagas. Nagbalin tayo nga nasantuan iti matang ti Diyos. Kadagiti nga ibagbagat ka na kayo, iti kanito nga maibagad ito, kung may kasama iti titiro nga lugong, kung iti Biblia, na umayan iti kalibusanan iti lugong. Dahil iti gamin, iti Ebanghelyo, puro nga Ebanghelyo, ginalpasan na inaramid ni Apo Jesus, iti biyak tayo. Nababaan iti pamati, kini Apo Jesus, na unag dahito kakabsat, kahit kung umunag tayo, umunag iti pamati, kini Apo Jesus, iti pamati, sumurot iti aramid. Dahil iti makunkunan nga pamati. Ni Kristo ti mang patawad kada tayo ti aramid. Mang patawad kada ti panakabalin nga agtulnog. Nga mga aramid iti amin nga pagayatan ni Apo Diyos. Mauray pa iti kabusor tayo. Uray pa iti mangidadanas kada tayo. Kaya tayo nga ikararag. Kaya tayo nga pag-aramid. At iti naimba. Kat isudya iti bilin iti Diyos. Kaya tayo nga pagtulugan. Dahil iti amin nga balakat iti Diyos kada tayo. No inawat tayo maumuna. Iti sagot iti Diyos kada tayo. Nga iso ni Apo Jesus. So gapo dyan nagpasan, may naramid ni Apo Isus, kumanayan, nga mangtag kada tayo, iti biyag nga nasantuan, iti biyag tayo. Kahit kung isubliman iti Galatians chapter 2, verse 16, kuna na. And we have believed in Christ Jesus, so that we might be made right with God,
because of our faith in Christ. Not because we have obeyed the law. Manan kakabsat. Tilang wagas nga balin tayo mo talaga nga nasaya, nasantuan iti matang iti Diyos, kat babalan iti pamati iti kinaapo Isus. Sumamati ka kinaapo Isus. Tapno agbalin ka nga nalintag iti matang ni Apo Diyos. So kuna na, believe in Christ Jesus so that we might be made right with God because of our faith in Jesus Christ, not because we have obeyed the law. Dahil nga law kakabsat, jay lintag sakbay iti cross. Jay bukod mga kabalan, kimabalinang mga aramidan. Ngam jay lintag, tatangan nyo ko binan, kat babaan kini Kristo Isus, jay panamati tayo kini Kristo Isus, nga iso timangtad kada tayo, ti panakabalin, nagtulnog. Panakabalin nga mga yat kini Apo Diyos. Ti Diyos, ti mo na nga nagayat kada tayo, babaan dahil ta kini Jesus Christ. So ninawat mo ni Jesus Christ, inawat mo ti ayat iti Diyos. Kat dahil ti panakabalin kini ka, nga mga ayat mo kini Apo Diyos. Uray pa'y, iti pada tayo na tao. Jelas nga, una na dito for no one will ever be made right with God by obeying the law. So, one, iti mapalintag, iti matang iti Diyos, gaputi, panagtulnog na. So, uray no aramidam amin nga ibaga iti lintag. No, saan mo mat nga inawat ni Apo Isus iti biyag mo, saan ka mat nga mapalintag, iti matang ni Apo Diyos. So, iti lang wagas kakabsat nga mapalintag tayo iti matang iti Diyos, kat babaan, iti pamati tayo kini Apo Jesus. Ginalpasan nga inaramid ni Apo Jesus iti cross. Kat umanayan di jay kaabsat. Dahil iti tinakayong imbag nga dama. Nga puna ni Apo Jesus siya, ti panagungar kini ti biyak. Ti mamati kanya. Uray numatay, agbiag tupay. So gaputan ni Apo Jesus kat nagungar manipod kin patay, adda iti inanama. Amen? Amo iti umunang aldaw iti lawas. Sunday, iti agsaba, ni Mary Magdalene, kini Salome, kat napanday di sementeryo, tapno ikanda iti bangbanglo, iti bangkay ni Apo tayo nga Jesus. Kat idi nagagtang da jay, nakita da jay ti duwan nga anghel na tugtugaw. Kat sinuludsod da na ti ayan iti bangkay ni Apo Jesus. Kat kuna ti anghel, awanan ditoy, isuna kat nagungaren. So kakabsat itad ko kada kayo, ti kaimbagan nga damag, nga ni Apo Jesus kat awan kentanem. No di kat nagungaran. Amen? Amen. Mamatiak nga ni Apo Jesus kat nagungar manipod ken tanem. Sa anak na mamati ka dagiti scientific ka pamanagnak. Ken uray pay na awan ti pamanagnak manipod ka dagiti kadaanan nga istorya. Mamatiak latangan ni Kristo Jesus kat nagungar manipod kinatanem. Gaputa daytoy Biblia ket isu ti sigurado kin kinapudno nga sao ni Apo Dios. So tinangtad kada tayo iti pamati ka usab. Dagitin mo na nga namati, muna nga mga kasaba. Katingkas kasabada dito, Ebanghelyo ni Kristo. Dito na imbang nga damag, may papanginal pasan nga naramid ni Apo Isus. Di panakatay, panakay tanam, kin panagungar ni Kristo. Dito gamin, iti kayat iti Diyos nga maiwarnak, itintiro nga lubong. Taluwanas nga maiwarnak, dito itintiro nga lubong kanibusanan kat kumayan. Dito ti rason, no, apay nga wantay ti kanibusanan. Ngamin saan nga kayat iti Diyos nga mangidumduma kadag iti tao. Pada-pada, nababa na nga ito, nang napanglaw, ay ayatan natin amin ni Apo Diyos. Kat kunana, 2 Peter chapter 3 verse 9, iti Diyos kat agururay nga si Aanos, nga saan na nga kayat nga mapukaw, iti uray siya, sino kada tayo, nudi kat aturong amin iti panagbabawi. Diyan pa nang akseptar tayo, kini Apo Diyos. Diyan pa nang amiris tayo, nga awan iti kaya tayo, awan ti kabagalan tayo, nudi lang nga amin, diyan naramid ni Jesus Christ. Gapulaan, kini Apo tayo nga Jesus kabsa. Nga isu iti nang subot kada tayo, isu iti nang iligtas kada tayo, manipod. Awanan. Di ba isa? Praise God. Last. Praise God. Ang malapdan iti sa ni Apo Diyos. Amen? Praise God. Nag-imbag ni Apo Diyos. Mga ramid nga kanayon ni Apo. Iti wagas tapno papagbaligyan tayo amin nga banag. So nag-imbag nga damag kakabsat iti naramid ni Jesus Christ. Dayto iti kayat iti Diyos nagtalinaed iti panunot tayo. In may ti panakaisalakan, panakapakawan ti basol, bendisyon nga agay ayos ti biyag tayo, kapo jay naramid ni Jesus Christ iti biyag tayo kakabsat. Dagitin mo na nga namati, katingkas kasabada na ito, panakatay panakitanan ti panugungar ni Kristo. Amoy dayto nga kasabada, dagitin mo na nga namati, dayto iti nang bulabog, iti intiro nga Roma. Gamin, iti Roma, handa na kayat nga ni Kristo kat agungar, binantayan dabay, iti bangkay na.
Kitaan nyo, tabakano takawon da tibangkay na. Baka ulbod na kita. So, binantayan da. Ngam handa nga mabaling nga bantayan. Iti Diyos. Sa iti Espiritu ti Diyos. So, naawan ni Jai, iti bangkay ni Apo Jesus. In kasabada gito yung nga namati. Ti umuna nga mga kasabada giti talo nga babae. Ni Mary Magdalene, kini Salome. Napanday baga na, ni Kristo kat nagungar. Awan kintanan. So, dahil tinangtad, iti inanama. Adag iti amin nga namati. Inkas kasabada na ito'y nga inaramid ni Apo Jesus. Kat naburiburan dagiti intiro nga Roma nga ni Kristo Jesus. Kat awanan kintanan, isuna kat nagungaran. Dahil ta kakapsat, iti ko na iti Biblia, nga ni Apo Jesus kat si Bibiyag, imangisalakan kat si Bibiyag. Iti inbaon ni Diyos, nga mangiligtas kada tayo, manikot iti lutot, iti basot. So gapuday ta amin, janalpasan nga naramid ni Apo Jesus. Kat kunana diti 1 Timothy chapter 3 verse 16, God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believe on in the word, receive up into glory. So naipangato niya po, Jesus sa di glory. Nagtugaw, iti makadawan, iti Diyos, kat insaganaan na tayo, iti pagyanan. Kat umay ito manan niya po, Jesus. Kat inton umay sana ako na nga, umayak na ikarom dagiti basol mo, no di kat ko na umayak, nagpas ko na ikaro dagiti basol mo, umayak at alalan ka, kat no adinot ayan ko, ijaymat, iti ayan mo. So kaya iti Diyos nga at talinaad ka na tayo, iti nga panakam mo, nga saan tayo nga madanagan, uray pa iti patay. Ta saan nga matay, iti mapuna nga kararwa tayo. Kuna ni Apo Diyos, saan mo nga kabutan ni Satanas, in paikon, ti panakaparmak kini Satanas, ti dara ni Kristo nga nagayo si Diyos, nalpasan nga naparmak, iti amin nga puwersa ti sikna. So anyaman ito nga puwersa ti kinadakas, kamang padas, kamang dadagal, king kaunong buripor, ti panong umusang ka nga madanagan. Gaputa ti dara ni Kristo, yan nalpasan nga naramid ni Kristo, at nalpasan nga naparmak, iti kabuso. Nga nangtad iti nanama kada tayo, nangtad iti waya-waya kada tayo. Gapo na iti kakabsat, dyan alpasan ngayon naramid ni Apo Jesus. Kat kuna na iti libro iti 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 18, iti kakabsat mayat ngayon nanama tayo. Ibagbagaman na iti Diyos. Nga ni Apo Jesus kat umay ito, nabuyugan iti ariwawa, iti timot ti archangel, ken ti trumpeta ti Diyos. Kat dagiti na tayo kini Kristo, gumawon daw muna. Datayumot ka si Bibiyag, may kuyog tayo kadakwada ka dagiti iti ulat nga sumabat mo iti Apo iti tangatang kat iti kasta adda tayo kankanayon iti Apo ijay awanan iti bisin awanan iti rigat awanan iti liday awanan iti pwersa iti pulis ken soldado gapot awanan iti iti gubat awanan iti iti upot awanan iti iti liday awanan iti sinaay ijay kat kadwa tayo iti Apo iti unos ti panagbiag tayo kat buybuyaan tayo iti kinasaya iti Apo kat nag-imbag na damag namang patibgar, iti pamati tayo kakabsat. Nga iti pagayatan, iti Diyos ka na tayo. Kat iligtas na tayo. Ikuyog na tayo. Nga no adinot ayan na. Kat isunod iti ayan tayo. Kat dayta iti kayat iti Diyos kagtalinaad. Iti panunot tayo. Iti pamati tayo. Nga gapo dyan alpasan. Ngay naramid ni Apo Jesus. Inmayan iti panakaisalakan kada tayo. Inmayan iti panakabalin kada tayo nga mga ramid. Kinagbiag nga na santuan. Iti matang ni Apo Jesus. So ni Apo Jesus kat si Bibiyag. Ti mangisalakan kat si Bibiyag. Amen? Inted ko ti biyag ko kinkuana, ken sumursuro ta kay si Bibiyag nga mangisalakan. Ket gaputa si Bibiyag ni Kristo, si Bibiyag kamat. Si Bibiyag. So amok no sa dino tinagapwak, amok no apay nga dak ditoy, ken amok no sa dino iti papanag. So mamati kada kayo ta namati kayo. Amo tayo amin no apay nga bibiyag tayo iti daytoy nga rabaw iti daga. Kapuday tayo dyan, pasen nga naramid ni Apo Jesus. So awanan ti sabaling iti aramid, no di nga nakadependar iti Diyos. Kapuday ta, dyan naramid ni Apo tayo nga Jesus. Ngamin ibagbagak dito iso na lang gamin na talaga itintad iti Diyos na pakaisalakanan tayo. Acts chapter 4 verse 12 po na for there is none other name, giving a moment, whereby we must be saved. Nag-imbag dito yung damag kada tayo tatanga panawin. Ni Apo Jesus na talaga. Romans chapter 3 verse 25 kuna na iti Diyos in paina ni Apo Jesus. God presented Jesus as the sacrifice for sin. People are made right with God when they believe that Jesus sacrificed His life and shedding His blood. So gaputa na mati tayo. Nga ni Apo Jesus ket indaton na tibiyag na kiniparupok na tidara na dayta ti gapu nga nagpalin tayo nga nalintag iti matang ni Apo Dios. For God presented Jesus as the sacrifice for sin. People are made right with God when they believe in Jesus Christ. So di ay kakabsat.
Nagbalin tayo nga nalintag, iti imatang ti Diyos, gaputi pamati tayo, kini Apo Jesus. Gaputa na mati tayo, nakadependar tayo kanya na. Manginanama tayo kan kanayon, kanya na, apresyaran tayo kan kanayon, isuna. Iti verse 24 ko na, iti Diyos kat siya ayat nga mga diklara, nga datayo kat nalintag. Yet God freely and graciously declares that we are righteous. He did this through Christ Jesus when He freed us from the penalty for our sins. So kapudeta dyan naramid ni Apo Jesus. Kaya kaputa na mati tayo, ti Diyos siya ayat, nga mga diklara, nga datayungan anak nakat nalintag. Inawat tayo ni Apo Jesus nga nalintag, iso nga nagbalin tayo nga nalintag. Inaramid iti Diyos dayto, babaan ni Kristo Jesus, anang waya-waya kada tayo, manipod iti panakadusa, gapu iti basod. So madusa ka kuma, ngam saanan. Madusa tayo kuma, ngam saanan, gaputan na pasan nga inkaro ni Apo Jesus. Yamin nga basod tayo. Kat magunod tayo, dahil ka pa na kay salakan, babaan ti panamati tayo. Diyan panangawat tayo. So nga kaya iti Diyos, awatan lang, iti grasya na, awatan lang iti parabor. Kasano mawagas nga maawat mo, diyan panangibkas mo, iti panagyaman mo kanya na. Nga ko na ako agyaman na, iti parabor mo, babaan ka ni Jesus Christ, agapukin ko na isalakan ako. Gapukin ko na, napakawanan iti pasod ko. Agyaman na iti nga parabor mo, nga nangiligtas kanya. Iti ayat mo, inawat ko babaan ka ni Kristo Jesus, na waya-wayaan ako, manipod iti panakadusa, gapu iti pasod. So yaman kin ka, Apo Diyos, iti amin na kiniimpag mo iti piyag ko. Diyan saan nga agsardeng nga panang apresyar tayo kini Apo Diyos. Diyan panang kita tayo, iti amin nga nag-iimbag nga adda kada tayo. Kat bibigat tayo nga nagapu kini Apo Diyos. Umanayan day tayo. Ngamang panagnak nga datayo kat namati kini Apo Diyos. May maysa, kakabsat tidalan iti pakaisalakanan nga inted iti Diyos kada tayo ni Jesus Christ. Kuna na John chapter 14 verse 6, kuna ni Apo Jesus, I am the way, the truth, and the life. Iso na lang iti dalan nga agturong iti pakaisalakanan. Awanan iti sabali. Ngam kayat iti Diyos nga pagtalinaw doon tayo iti panunot tayo. Iti panamati tayo. Panangawat tayo iti ayat iti Diyos. Nga mangmangtid ka na tayo iti panakabalin. Na agbyag na nasantuan iti matang iti Apo. Sumabalinan tayong aramidan namin ipagbagay iti Diyos. Gaputadda kada tayo ni Kristo. Dayta iti makunkunangan na mati. So ano ti maysa nga namati mapanagnagam iti biyag na iti panakabalbaliw iti biyag na. Gamin adda iti Diyos nga mangted ti panakabalbaliw. Saan nga datayo ti mangbalbaliw iti biyag tayo? Saan tayo nga kaya nga balbaliwan iti biyag tayo? Ni Apo Diyos lang. Kapanan na iti 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Dahil iti bagi tayo. Kat templo iti spiritu iti kangangatuan nga Diyos. Kat saan nga templo dahil iti sakit. Saan nga pagtaengan iti lidad. Iti utkot iti sinaay. No di kat pagtaengan iti spiritu iti kangangatuan nga Diyos. Kat no adda ti spiritu kada tayo. Iti bunga na kat ayat. Rago. Tal na nga mga aywan iti panunot. Iti puso tayo. Adda iti testimony. Awan ti pa nagreklamo. Awan ti pa nagdanag. Awan ti pa nagbodan. Mabalinan tayo lang tangag ko, tilikudan, anyaman nga trahedya nga sumangbay iti biyag tayo. Kaputa mo tayo nga awan, iti amin nga pwersa tisiklet, nga mang tadas, nga mang dadaal kada tayo, nga baligi. Kaputa ti Diyos, kat adda kada tayo. Kat inaramid na rita, babaan kini Kristo Jesus. Dahil ito nga kabsat, iti kayat, iti Diyos nga agtalinad, iti kapanunutan, iti amin nga tao, nga mang duprak, iti amin nga aramid, iti kabusor. Kat kuna ti Diyos, no adda kada tayo dito, dahil iti panakabalin tayo. Para makan tayo iti amin nga aramid iti sikna. Saan nga baligi ka tayo. Maiwanan iti panunod tayo. Gaputa ti dara ni Kristo. At maibalbalkot ka tayo. Mailaplapunos ka tayo. Janalpasan ni naramid na iti biyag tayo kat umanayan. Nga mangtod ka tayo iti panakabalin na biyag na makayayo iti matang ni Apo Diyos. So no inawat mo ni Apo Jesus, dahil ilang iti wagas nga ti may sa nga tao kat agbalin nga nataknan. Uray pa'y kasano ti kinalaing dahi nga tao nga aggadal iti amin nga kinapudno adda iti dahi nga lubong nga makita ti physical nga mata. Ket adda ni sunat ti anay nga kinalaing ngam saan nga agbanag nga nataknan. Iti lang wagas nga agbalin ka nga nataknan nga nakman kinananay nga makaayo iti matang ni Apo Dios ket babaan lang iti panangawat mo kini Kristo Jesus. Tay sunat ti mangpataod iti amin nga naipag. Isuna pa'y ket din tinang pugsat. Jaramot iti basod. Jadaan nga sikap ket natay. Gapot inawat mo ni Kristo. Kat nagbiyagan, di espiritu. So datayo nga tao, kat espiritu nga dani ti kararuang agtal, tinay nga physical nga bagi. Kat gaputay, nawat tayo ni Apo Isus, nagbiyagan, di mo ko na espiritu tayo. So kuna ni Apo Isus, siya ti panagungar kinitibiyag, ti mamati kanya, uri numatay, agbiag tupay.
Kuna iti Diyos kini Hezekiah, iurnos mo rin tabalay mo, kain tuno bigat matay ka. So sikakin siya, matay. Ngam kuna ti Diyos saan tayo nga matay, no saan na tayo pa nga penekan, tinapawat nga panagbiag. Kuna ti Diyos penekan ka, itinapawat nga panagbiag. So saan nga pagayatan iti Diyos, nga iti ubing kat matay. Ngam uray no umay ti patay, tadagarod ni Satanas nga patay, ngam adda ti Diyos nga mangiligligtas, kada tayo. Iti kararwa tayo kakapsat. Isu nga tinag-imbaga damag, adda ti Diyos nga makin-kontrol iti amin nga bana. Ngam kada tayo nga nakaamun iti daytoy, ideklara tayo iti sao ti Diyos, no umay ti sakit, sa anak nga matay. Kunam apo Diyos, penekenak, itinapawot nga panagbiag. Saan mo nga pagayatan ako, maubingat pa nga matay. Ti pagayatan ako Diyos, kat penekenak, tinapawot nga panagbiag. Ngam ni Hezekiah, gabutala kayo una yan. Kat kuna ti Diyos, Hezekiah, iurnos mo tabalay mo, pagtalus ka, nagisimpakan, na tunog bigat, matay ka niya. So ti tao, kat matay. Ngam kaya iti Diyos, nga tayo nga kabutan, iti matay. Kaputada iti Diyos, nga mangiligligtas kada tayo. Tayo kita, iti manglukat, iti ruwangan, iti barumanan, nga panagbigisan. Ngayon, so ti pagpatanggaan, iti istorya ti biyak tayo. Kat kuna na di 1 Thessalonians, chapter 5, verse 23, basa kakabsat. For the Lord Himself shall descend from heaven with a shout. Next verse. Sige pa. 1 Thessalonians, dati kakabsat. And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God that your Holy Spirit, soul, and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. So, naglawag kakabsat mo, na ibagbaga na dito yung tao at espiritu, adaan iti kararwa, nagtaan, iti nga physical nga bagi. So, numatay iti tao, kuna na di Ecclesiastes chapter 12 verse 7, na iti espiritu, isunod iti biyak, agsubli iti Diyos. Na iti kararwa, isunod iti panunot mo, pagayatang katataom, kinasya sinong kingastamot iti konsensya. Na iti mat physical nga bagi, kat pagtangan, iti espiritu, iti kararwa. So, nga iti kitaan nyo kanya, kat saan nga ito iya pudpudno nga siya. Na ito iya pagtangan, iya pudpudno nga siya. Di espiritu, ken kararwa, pagtangan na ito. Kat numatay ti tao, kuna na, ito espiritu, iti biyag. Panuwan sa kaming awan, iti biyag kanya tayo, matay ti tao. Dahil iti espiritu, kapsat, di biyag. Kat agsubli ti Diyos, di bagi, agsubli ti tao. Kat di Lucas chapter 16, kuna na, dahil ti kararwa tayo, agbiyag iti agnanayon, iti langit, wano iti infierno. So, kitaan nyo kakapsat, iti infierno, iti tao, iti kararwa, iti tao, agbiyag iti langit, wano iti infierno. Ngam saan nga kayat iti Diyos, nagbiag tayo iti infierno. Saan nga kayat iti Diyos, saan nga isulit at ipagayatan iti Diyos, nga iti anak na at agbiag iti infierno. So saan nga iti Diyos, ti mangitapwaking ka, iti infierno. No ti tao kat napan iti infierno, napan iti bukod na pagayatan. Saan nga iti pagayatan ni Apo Diyos? Basa iti sa iti Diyos, kakabsat. Iti libro iti Matthew chapter 25, verse 41. Kuno na dito, then shall he say unto his left hand, depart from me, you cursed, into everlasting fire, prepared for the devil and his angels. So, naglawag, manipod iti sa ti Diyos, nga iti inferno, kat insagana iti Diyos, nga para kini Satanas, kin kadagiti anghel na. Saan nga na isagana kadagiti at tao? Una ni Apo Isus iti may isang ama, apay nagdawat iti anak mo, iti tinapay, ikamaya iti ulat. Hanayang ikam iti tinapay, hanayang aramidam iti naimbag iti anak mo. Idi nang nangruna iti ama tayo nga nailangita. Nga mga ramid tinaimbag kadagiti anak na. Apay aramidan aya iti Diyos nga itakwak iti anak na iti inferno. So haan nga pagayatan iti Diyos nga iti tao kat mapan iti inferno. Ta saan nga inaramid iti Diyos iti inferno nga para ti tao no dikat ko na prepared for the devil and his angels. Kini Satanas lang na ita kakapsat. Ngam saan amoy inaramid iti Diyos iti biyang nakakapsat kada tayo. Ngam gamin, hana tayo lang ang pinasumuan niya Apo Diyos, labag gamin itirik na. Hana tayo nga pinasumuan nga, buyudan na tayo nga, aramidon tayo lang tandya kayat na, sumurot tayo lang tandya kayat na. No di kat inaramid na tayo nga adaan iti waya-waya, nga agbyag iti kayat tayo nga panagbyag. Dahil datin, paay iti Diyos kada tayo. Waya-waya nga agbyag iti kayat tayo nga panagbyag. So nga mabalin kang agbyag, tinaimbag nga panagbyag, ken mabalin kang agbyag iti dakas nga panagbyag. So adaking ka iti free will. Moral agent. Waya-waya nga agpili ti dalan na kayat mo mapapanan. So nandiyan ti desisyon mo ti biyag mo, isu deta ti pagbanagan iti biyag mo. Diya balin nga kapanunutan tayo, diya desisyon tayo, diya kayat tayo nga ramidan iti biyag tayo, isu deta iti pagturungan iti biyag tayo, isu deta ti masakbayan iti biyag tayo. So pagayatan ni Apo Diyos nga sukimatan tayo dagiti sa unang nga mangtod iti nanama, mangtod ti kinasiri, mangtod iti biyag kada tayo.
So iti Diyos ini kanado iti waya-waya nga agpili. Iti dalan nga kayat tayo nga papanan. No kanigid no kanawan. No nailet no nalawa. No iti biyag no ti patay. No ti bendisyon no ti lunod. Hindi nayaban ni Moses, dagit intiro ng Israel, kuna na. Tatangal daw, masapong agpili kayo, agdesisyon kayo tatang. Ang mabalingin itong bigat, agdesisyon kayo. Anya ti pili nyo, biyag uno patay. Ti Diyos inkabil na iti sangwanan nyo, ti biyag uno patay. Ngam kuna ti Diyos piliyam ti biyag, tapno agbiag ka. Sikakin iti pamilya. Tinaramid mo ni Diyan po na, siya kiniti pamilya ka tagserbi iti Diyos, ino diyan? Joshua. Joshua ba? Siya kiniti pamilya. Among ni Joshua ka ba din? Joshua. Sige, ni Joshua kabsatuhan. Ang tinaramid kami ni Joshua, hindi nangabak da iti nagbaligi da gapo iti paligigin paay ni Apo Diyos kadakwa. Dagiti tattao tinaramid da gamin. Sabali tinapanda ng iruknuyan iti panagyaman da. Dagiti mo ng ribulto, dagiti haan nga kayat ni Apo Diyos nga pangiruknuyan da iti biyag da. Kat kuna ni Joshua nakaumat ni Joshua. Sinayaban na amin nga tattao, amin nga panguluan ni Israel nga kuna na. Umay kayo amin. Agpili kayo tatangal daw. Agdesisyon kayo tatangal daw. No anya iti kayat yung pagserbya. Yan kuna ni Joshua. Siya kiniti pamilya. Agserbi kami iti Diyos. So ti Diyos kakabsat inikan na tayo. Iti gundaway na agdesisyon. Waya-waya nga agpili. Iti kayat tayo nga aramidan iti biyag tayo. Ngam intidin iti Diyos kada tayo. Iti dalan. Iti biyag. Ni Apo Jesus kakabsat. So awatan tayo ni Apo Jesus. So tilikodan iti kinasukir tayo. Ngam iti Diyos ay ayatan na tayo lata. So inpay na ni Apo Jesus. Nga dapat nga pagkamatalakan tayo. Ngay sunat ti mangidalan. Pagiroknuyan tayo, iti makuna nga biyag tayo. Tanuin rokno ito iti biyag tayo, iti anak iti Diyos. At damutan kada tayo, iti sibubukan na kina Diyos, iti Ama. Pasal kakabsat, iti sa uwi iti Diyos. Iti libro iti 1 John, chapter 5, verse 13. 1 John chapter 5, verse 13. Kuna na dito, these things have I written unto you, that believe on the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may believe on the name of the Son of God. So, numamati ka, itinagan, iti anak, iti Diyos. Anya ti mapasamak? Anya ti baga iti Diyos. Numamati ka, itinagan, iti anak, iti Diyos. Una na, that you may know that you have eternal life. So, dito iti sumursurot, iti kapanunutan tayo, na numamati tayo, una na, itinagan, iti anak, iti Diyos. Dahil tinangtad ka na tayo, iti panakaamo, nga daan tayo, iti biyag, nga agnanayon. Amen? Among ko na, nga adaan ka, iti eternal life. Biyag nga agnanayon. So, ti biyag nga agnanayon, kat saan nga mangrugi, intun matay tayo, dudi kat nangrugin, manipod, idinamati tayo. Amin kayo dito, dinanunan kayo nga namati. Sibsibugak lang, iti pamati yung kakabsat. Pamati nga masibugan makuritin. So, kasapulan nga, masibugan, at tuloy tayo nga, agdayaw kina Apo Diyos. Tuloy-tuloy nga panagdayaw. Lifetime process. Iti panagdayaw tayo, iti panunod tayo, mapagpabarunga inaldaw. Kadagiti so, iti Diyos, rambakan tayo nga kanayon. Dahil ito nga inaramid ni Apo Diyos. So, ang talinaan tayo, iti sa iti Diyos. Nga mamati tayo. Tano mamati ka, iti nagan, iti anak, iti Diyos. Una na, amom nga adaan ka, iti biyag nga agnanayon. Pamati ka kabsat. Ay, basta kalakad, may salakan, mamati ka lakad. Ay, naunag ti kaya nga sa uwan gamin ti pamati. Iti ebidensya nga sikakat namati ka, agtalot ka. No namati ka, ti may sangabanan, agtalot ka, iti day tangabanan. Nakadependar ka, iti day tangabanan. No, aday ti pamati, iti day tanga driver, nga muna ti agmaneho. Ay, makaturog ka. Makarelax ka, makainana ka, agtalak ka, ngay sunag, makadanon kayo, iti pagturungan nyo, amu na garo iti ag-drive. Ngam no saan nang amu, ngam no awan iti pamati, iti dito ang driver, amu na ag-drive, hanggang nga makaturog. O sumipsipot ka, kasjay ka absat iti Diyos. Na amu, namamati ka, kini Apo Diyos. Ngay suna iti nagtugaw, iti driver set, iti biyag mo. Kat pinalubusan mo, ngay suna iti mangiturong iti biyag mo, at daman nagiti sitwasyon nga, mga maawatan, ngam ko ng Apo,
Ang kung ammo, apay dagiti nga makaspasabak, ng amok nga sika, mga ramid ka nga kanayon, di pamuspusan. Mga ramid ka nga kanayon, di tiwagas. Apag yaman na, kung manipod ka dagiti sa amhamo, ay palubos, tirigat ka saan ko nga kaya nga sakwen. Tayo ito, nadakit ikatanaan ni tirigat, ako mangikabil ka nga kanayon, itidalan nga mabalin ko, apag lisyan, ano kanayon ang agbaligi. So, apresyaran ka ako, tayo pahay mo nga kanayon, iti baligi, iti biyag ko, sika garot, iti may tantano. So, kas di ka kapsat, iti wagas nga unang masika, at namati ka, kini Apo Diyos, dihaan nga panagsardan nga panangapresyar, kini Apo Diyos. Ano nga dito yung partitipon tayo, sa kanto lang apresyaran ni Apo Diyos saan. Itinaldaw-aldaw, tagamin iti kabusor 24 hours, nga umarnar nga. Kaya't nakanga ibadad, kaya't nakanga dadaulan, kaya't nang riribukon iti makuna nga panunod mo, nagrebelde iti panunod mo, kaya't nakanga guyudan, may pababangay tanay. Yan gapo, tayo naldaw-aldaw nga apresyaran tayo ni Apo Diyos, itantanok tayo ni Apo Diyos kakapsat. Babaan iti panamati tayo, kini Apo Diyos, amo tayo, naadaan tayo iti biyag na nanayon. Dahil nga trahedya, dahil nga titigra, umay man ngam iti Diyos ibanag na amin nga naibag, gaputa adda kada tayo, iti biyag nga nayon. So agtuloy tayo kakabsat, awan tinatrasan, inrugi tayo dito nga agdayo kina Apo Diyos, inpasat na tayo amin ni Apo Diyos iti ministry, han tayo kung mga mabawasan o di lumago tayo. Tako na inton, itagtag-ay tayo iti Diyos, ito nagmaymay sa tayo, iti sao iti Diyos kat rumang-ay, iti biyag tayo, iti dayti nga lugar, amin kadagiti apostol, uray dagiti munang hanamati, nung nagtitipon da, nga nang padpadayaw kini Apo Diyos, nagparamat da amin. So in-encourage ko titong gamay sa kada kayo, amin ngayon na, paramat kayo dito eh. Ama, paramat tayo amin. Mangisagot tayo iti kanta, nga pakaydayawan ni Apo Diyos. Maragragsakan iti Diyos. Rinibribong anghel, iti makipaglaglag to. Inton adda dagiti inang, at kanta iti deti nga sango. Ang pakaydayawan ni Apo Diyos. Iso nga, hantayo lang nga taga-dengag, nga kunan ni Apostol Pablo, hantayo lang nga taga-dengag. No, digat na tayo, dagiti maaramat, at paaramat tayo, kini Apo Diyos. Isagot tayo, dagiti kanta, nga pakaydayawan ni Apo Diyos, kas pa nang appreciate tayo. Nga kaspanamati tayo. Gapo dyan alpasan niya naramid ni Apo Diyos. Kaya tayo maramidan. May tandok ni Apo Diyos. Kat isuday ta timang pabilog ka na tayo. Gapo ta mo tayo madaan tayo tibiyag na ganayan. So na mo tayo madaan tayo tibiyag na ganayan dahi ta tikanayon hamang pampabilog ka na tayo. Dahi ta tinaramid iti Diyos ka na tayo. Inaramid na nga nalaka. Di pa na kaisalakan. Awat ng lang muna ni Jesus Christ. Ta isot imang tadking ka di pa nakabaling. Nagbiyag nga na santuan. Ni Kristo Jesus nga nasantuan. Saan nga di aramidem nga umuna? So awan kwenta di aramidem nga umuna, di kabaulam ti mabalin mo aramidem, no digat ka po di inaramid ni Jesus Christ nga umuna. Isuna nga umuna, iti awatem, isuna ti mangtag king kati panakabalin nga agaramid, iti amin nga pagayatan ni Apo Diyos. So kaya nga pagtulugan, iti amin nga ibaga ti Diyos, kaputad daging ka ni Kristo. Ano na iti agibaga? When Apo at tulugak amin nga ibagam, aramidem Apo Diyos amin nga ibagam, ngam no saan nang inawat ni Kristo iti biyag na hanang amuno basta nung aramiden na iti amin daputan ni Kristo Jesus ti intad iti Dios nga mangted kada tayo iti panakabalin nga agtulnog nga mangayat iti Dios ta isu daytoy iti ayat iti Dios nga imuna kada tayo tapno mabalin tayo mayatan iti Dios uray pay iti pada tayo nga tao nagsemple tinaramid iti Dios gaputa kayat nga amin nga tao ket may salakan uray dayta nga tulang mabalin na lat ti may salakan gamin mamati. Dahita nga umal, dahita nga bulag, mabalin na latay ti mamati. Uri dahita nga ubing, mabalin na latay ti mamati. Uri pa dahita nga no red, no right, mabalin na latay ti mamati. Isu nga ti panakaisalakan, inarami di ti Diyos nga nalaka. Saan nga mangidumduma ti Apo, nababa na nga to, nang napanglaw, agpapada amin, iti imatang ni Apo Diyos. Iti kanito nga nangagamit ti sa ti Diyos katkuram, yes, amen, umanayan di dyan. Imunag tingkan, iti Espiritu ti Apo. Tako na ni Apo Jesus, John chapter 6, verse 63, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Kada tayo amin nga nangawatan iti sa ti Diyos, adda, nag-Espiritu ti Diyos kada tayo, nga nangtad kada tayo, iti panakabalin, nga agbyag na nasantuan, nga makayayo kini Apo Diyos. So gapo dyan ang tasan nga naramid ni Apo Jesus, kaya't iti Diyos nga rambakan tayo, iti kanayon nga panagigimong tayo, dahil iti number 1 ang tilip-lipat, rambakan tayo, dyan naramid ni Jesus Christ, kada tayo kaputa, dyan naramid na adalitan ti panakaisalakan, panakapakawan ti basol, amin kakapsat, adalito yan. Ginalpasan nga naramid ni Apo Jesus, in painan ti panakaisalakan, in listanan iti nagan tayo, iti libro, iti pagbasaan iti Biblia. So iti dahi nga kanito, iti saludsod, nakalista ka di tinagan mo, iti libro, iti pagbasaan iti Biblia. Among kadi nga daan ka iti biyag nga ganayon. So among gaputan na mati ka, itinagan, iti anak, iti Diyos. Kat numan adaking ka, iti basit nga panagdwadwa, iti panunod mo. Saan mo kuman nga palampasan da iti nga rapi. Kaputawanan, iti kas, iti da iti nga bundaway. Kuna iti Diyos, intun nga gamit, iti sawo iti Diyos, di ka nga patangkanan tapuso.
At ikanito, nga nagagamit sa uti Diyos, kat patangganang tapusog, kat saan mga pagtulugan, kuna nakalat ka nga madadalo, kat awanan, ti pamuspusan. So iti dahito nga kanito kakabsat, siguraduan, di tapuson, siguraduan ta panunod mo, no sika kat addaan ka, itibiyag nga ngayon, no tinagan mo kat nakalista, di libro ti pagbasahan, itibiyag, no nakasagana ka nga sumang, mapan ijay langit, kat no adda basit panagdudwa, kunam kini ako, itid ko king katibiyag ko. Itid ko king ka ti pusok, itid ko king ka ti kararwak, itid ko king ka, iti amin ko. Tiyat ibain, iti agserbi king ka, manipod ta pagpapan iti papasungan, iti tiro nga biyag ko, sika amin, 100%, itid ko amin king ka, awan ti kayak nga ramidan, no awan ka. Kat kada tayo magkakapsat nga namatin, datayo nga nakaammo, agtalinaad tayo, nga mga dedicate, iti biyag tayo kini Kristo. Gaputa kasapulan tayo ni Kristo, iti naldaw-aldaw, iti biyag tayo, inuras, minuto, siniko, segundo, kasapulan tayo, iso nga amin nga pasat, iti biyag tayo, manipod kabasitan, ingganan, iti kadakkalan nga banag, isunat tangitangkan tayo, at kuna tayo, apo, i-dedicate ko king kakan kanahin, iti biyag ko. Itid ko king kakan kanahin, iti biyag ko. Kat maklunan nyo na itako na yung manitiingin. Nawaya nga ron nga makipagtakder kayo kanya. Ipakita tayo kini Apo Diyos no kasano, i-dedicate tayo, i-biyag tayo kinuwana. I-submit tayo, i-amin tayo kinuwana. Italot tayo kinuwana, i-amin. Dagita ti bunga, iti pamati tayo kinuwana. Diya panagyaman tayo, panang-apresyar tayo. So, agtalinag tayo garoon ng mga apresyar, iti Diyos ka na marswa, iti so amin nga. Inpakay na amin na, inaramid na iti biyang na. So, dati yung agramram ba, nga kanayon ni dinaramidan na ni Diyos kada tayo, bawaan ni ti anak na, nga iso na po tayo nga Jesus. Umanay, nga nangiligtas kada tayo, kahit mangmangtod kada tayo, ti kinapigsa, kinaturet, kinaanos, kinapakumbaba. So, presyaran tayo ni Apo Diyos. Ungapan tayo, nagitangiwat tayo. Katiipas tayo, di panagyaman tayo kinuwan. Nawayaman kayo, taglay tayo, nagitahima tayo. Kapara kini Apo. Sa tayo may bayin. Kuna ni Apo Jesus, di man ibayin ka niya. Ibayin ko, di sangwanan niya. Itakay tayo, di matayo para kini Apo. Hallelujah. Kaya na rin yun. Magyaman kami, sinaramidang binigyan. Itandaan ka ba? Pinayin tayo mo na. Yes, Lord. We praise you. Ang bakit na ito ng kaso nila namin ni Apo.
Yes, Lord. Yaman kami ako. Sige na yung mga kinasim ako, Diyos, na saan nga kupas. Ilaplap ko na sa kanayan na Diyos ako. Yaman kami mananapo, hindi maligi, tinatingan namin. Hindi kinadam ako, kan kanayan, hindi panunod, hindi puso mo. At ako, mas makita mo na kami namin ito. Kada kita yung nakakasang ako, handa kami amin, na nangirok mo, hindi biyag na nila. Kasi papagong babae, isang wanang ako. Nadaan kami, hindi pamati. Nadaan kami, hindi biyag na nila. Kaputan na kada kami. Ikinigado pa yung sunya ko. Yeso Cristo. Nagyaman kami ako, Diyos, tinaramid mo, hindi biyag ni. Tinaramid ang hindi biyag ni. Kinaramid ang tayo, hindi biyag. At alam ko, hindi ka nakapsat ako, Diyos, at may sa kami ang kanay, ng mga papresyal kingdom, ang itantang kingdom, hindi kinaimbag mo. Manipod ka na kita nga sa oong abangin kami ng naga. Saan kami nga pulos na agwad pa. Iso di pagpanurayan ni. Iso di pagpaidalan ni. So si papalubos kami ako. Nga sika, iti mangidaldalan, iti ka. Pagtalinod kami garod na magtag-aikin ka. Ang dayaw kin ka. Alyan na nagragsak ako. Iti ang dayaw. Pagyaman kami ako, iti kinadami, iti sino. Pagyaman kami, iti nag-imbag na iba. Nga mga aywan, mangitutulong, iti biyak. Nga may sagsagit ka na kami, mang mangkali, di pa nakakang, mangisusuro, iti amin na kami. Itang tanong ka kahapon, saan kami nga sumarten ka doon? Nagdayaw kinka, kaputad na mga kanayon, nga mang mangkali ka na kami, di kinapiksa. Salon at ako, kinkan kanayon na balik. Nagyaman kami di pa nakabalin. Gamang duprak iti amin nga ramin iti sitla. Kat awan iti yaman nga pwersa di kinadakas. Nagbantili ka na kami. Kaputad na para kanayon. Iti kayang minako Diyos. Gamang mangtad ka na kami. Di kinapiksa. Mangmangtad ka na kami. Di kinasiri. Apresyaran na ka. Urang na di maramiling. Napanangiba kami. Di nakakadong ang kinaimbag mo. Kasi ka ako Diyos. Di kaimbagan iti amin. Nagyaman kami iti biyag ni. Iti angin kayang angas ni. Iti sarangat ni. Iti amin na bindisyon. Ngaylap-lap kami sa mga biyag. Iti admiging ka. Iti amin ka pamadaya. Amin ka nagiti nga kakapsat ito. Uri nagiti yung kuping nito. Yung pukararag ko iti sarang na. Ngaylap na pulos ti biyag na nga dumaktol ka ako. Diyos na makaayo iti isang mana. Nagiti nga kama. Pada kami amin ito. Pagyaman kami ako. Iti parabon mo. Ngaylap na pulos ka na kami. Ngayon, ano iti biyag ni? Nga saan na kami nga kaya. Natakil na iti kapuso. Iti bining dati amin nga pamadaya ako. Pagyaman kami unay. Pastaman ako, Diyos. Iti na ito yung anak. Nga sumina ka na kami. Iti na ito yung aminis. Yung ako, Diyos. Saan nga sumina? Isa na ti pamati. Agkakadwa kami iti pamati. Nga sigaw ako, Diyos. Tinangilukluyan mi iti biyag. Tararag ko ako, Diyos. Na iti ubi. Nga makapan. Kasi iti magayata. Nga iti plano mi iti biyag lakat nag-imba. Kat mamati ang ako, Diyos. Sa dinuman nga lugar. Nga pag-ibaunang kanya. Maramat ang isuna. Kasi iti pakaitan-tan ko ba. Kat kada kami amin ito. Hindi sumarunong man yung nalalala. Hindi pa nagkikita may manan. At daman na nagkidakdaklan. Natistemo ni Tibiyag. Pagyaman kami hindi karim ni Tibiyag ni. Nga sumaya at nasumaya. Pumintas. Kapunta timplano ni Tibiyag ni. Kat puro nag-iba. Apresyaran na kami.
itantanlok niya ka, idaydayaw niya ka. In Jesus' name. Ikan tayo man tinapag ng pamadayaw niya. Hallelujah.